Gak perlu panik, ini dia yang perlu Bunda lakukan ketika si kecil batuk. Yang pertama, pastikan si kecil tetap mengonsumsi air putih atau ASI dengan cukup. Yang kedua, pastikan udara lembab, bisa gunakan diffuser di area ruangan. Yang ketiga, Bunda bisa hindari paparan AC yang dingin atau kipas secara langsung. Yang keempat, periksa rutin area hidung, bisa dipijit area perlahan area dada atau menggunakan uap air hangat. Yang kelima, pastinya oleskan Alpha Baby Oil sebagai pelindungan untuk si kecil. Kira-kira Alpha Baby Oil bisa buat apa lagi ya? Yang penasaran boleh follow, comment, like, and share ya.